zdjęcie, pan ma aparat. Bardzo dobrze, gratulacje. Zakładaj tą koszulę, podawaj rakietkę. A ty jak to nie? Paweł? Paweł kontra Paweł. Do 3 punktów, uwaga. O koszulkę, kibicujemy. Proszę. 1 do 0. To był serwis zaskakujący. 1 do 0. No i 2 do 0. Teraz serwis przychodzi na stronę naszego piłkarza i świata mistrza Europy. Chciał zaatakować Paweł. Co zrobić mu drogi? Ja myślę, że dla Ciebie też będziemy mieli pamiątkę. Gratulacje, też koszulka. I pamiątkowe zdjęcie. Paweł, ale droga zmiotko to dla Ciebie nagroda pocieszenia. Na pamiątkę z tego meczu możesz nie brać nasze autografy. Proszę dla Ciebie. Pokładka pod komputer, żebyś pamiętał o Leonardo Munki i Meriu Wołoszce. Okej? To oni są tak świetni. Super, kochani. A teraz mamy jeszcze jedną nagrodę. Dzięki, Paweł. Cieszymy się, że jesteś z nami. Moi kochani, kartka z pytaniem. I uwaga, ja zadam pierwsze pytanie. Kto prawidłowo odpowie, ma będzie szansę na wygranie tego topiłu, który musiał się na 2 pytania odpowiedzieć. Uwaga. Moje pierwsze pytanie. Ile lat ma Leonardo Munki? Kolega tutaj pierwszy pomysł. Ile? Chodź do mnie. Ty pierwszy masz szansę wygrać piłkę do 3 punktów. Uwaga, musisz odpowiedzieć jeszcze na 2 pytania. Państwo mogą pomagać, jeśli mu dobrze życzycie. Jak masz na imię? Staś. A gdzie Nel? A gdzie Nel? A kto to Nel? Zapyta młody człowiek. Czytałeś już z tymi puszczy? Czytasz właśnie, ale nie doszedłeś do Nel. Na razie tylko Staś jest pustych puszczy. Słuchajcie, pytanie drugie. Wypisz numer od 1 do 10. 10. Podaj pełną nazwę Superligi. Brawo! Brawo dla Stasia. Drugie pytanie zaliczone. Jesteś już tylko o jedną prawidłową odpowiedź od tej piłki. Kolejny numer pytania od 1 do 10 poza numerem 10. Pierwsze. Mój drogi, gdzie są podkładki? Gdzie są podkładki? Pytanie pierwsze brzmi. Kto jest na tej podkładce? A gdzie oni są tu w dalej? Pokaż nam. Tam jest to jest tam. Ale Leonardo Munki jest. Dzwoni teraz. Tak się ucieszył, że uciekł. Ale brawo! To jest Leonardo Munki i Wołoszka. Mój drogi Stasiu, żebyś mógł znaleźć podać piłkę kiedyś żartową. Grałeś kiedyś taką piłką? Grasz! Proszę bardzo. Piątka. Gratulacje dla Stasia. Świetnie się zna na tym stołowym. A nam zostały 2 podkładki. Ja mam 2 podkładki. I szybkie pytania teraz pójdę w tamtą stronę. Kto tutaj odpowie na pytanie? Uwaga. Koleżanka z mamą razem. Uwaga. Pytanie będzie proste. Który to sezon Zoresz Gwiazdy Bydgoszcz w Superlidze? Fajny? Super! Brawo dla Ciebie! Jak masz na imię? Kornelia prawidłowo odpowiedziała, że to pierwszy sezon. Dla Ciebie podkładka, bardzo proszę.
Paweł